Habaye umugabo n'umugore bari bafise umwana w'umuhungu. Uwo muhungu yari mwiza, niwe yakora utwose tw'imuhira, eka yari ameze nk'umukobwa. Yari aremye nk'umukobwa, kandi bari bamuvyaye ari umwe. Yamye imuhira iminsi yose, yari atekereje. Umunsi urizina umwami agiye guhiga, aramubona. Yumva aramushimye, ariko ntiyamenya ko ari umuhungu. Urazirikanaga mwami w'i Burundi, uraraba wigire hino muri rino shamba hari inyamaswa zikaze, ntizave zikudutwara. Burya ntugire ngo uransiga, ndakubona. Mwami w'i Burundi, ko mbona utereza amaso hariya hirya, hari ikiguteye amakenga nkacitanga nkagicakira? Oya, ego, ariko ntacyo nico mbonye muri iri shamba. Mbega yemwe, coba ari giki? Reka mpamagare na bariya barenze tugihige. Mbebasha vyagenze gute? Ni imbwa ntizigice n'ikanda. Arashe igikoko nujya mwigema yo enge nasa n'ijuru ryakugwa, yo enge nasa na juru ryakugwa. Yo mwami w'i Burundi ni mwiza nukuri, kandi mwami w'i Burundi, erega aba bose ni mu bagabo kabaganza. Yo kaba yari gwanje nkamutuma muri iri shamba guhiga. Nanje mwami w'i Burundi sinumva igituma mutuma guhiga muri rino shamba akiri muto kurya. Ibyo ari byo byose arabereye kuba umwamikazi. Mwami w'i Burundi, jewe umenga namukekeranije ahantu. Ico ntazi neza nuko ari umuhungu canke umukobwa. Asanga udahumye jya ntubona ko ari umwigeme. Umviriza, mugende mubaririkirize aho ujya mwigeme aba, mubabwire ko umwami yamushimye. Jewe umwami namushimye. Ganza asabwa mwami w'i Burundi.